Siklaud tamu pu para king orasyo. Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Kaniting banal a misa, yabe tala pu kareng kekatang panalangin ing kapasalamatan na ning balayan na ning mayap a pastul, lalung-lalu na i Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Josephine Patdu Villarino, Elvin and Ellie Yumul, Jovita and Hener Pasion king karelang 20th civil wedding anniversary. Special intention nang Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Jennifer Martinez, kambe ra pu ring karelang pamilya. Birthday blessings para kari Carlos Gabriel king kayang 20th birthday, Lydia Gamboa and Luigi Gamboa. Para king safe travel nang Allen and Jessie Hazel Natividad. King alang anggang kapaynawan da ring kaladua da ri William Galura, king kayang second death anniversary, at Beatriz, 9 days nang Abelino Nicolas de Mabuyu, 40 days nang Warren Niño de Leon, at karing kaladua da ri Leonor, Nole Senior, Edwin, Rosita, Marcelino, Alfredo, Lydia, Agapito, Eloy, Esteban, Juanita, Segundina, at Javier. Talakad tamu pu para king dalit a pamuklat. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios, pangilagan ing makarapat, nanumang bage a makatakit, ban king kekatamung kasuyuan, ala lang asabi nanu pa man. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Kaluguran kung kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan iting banal a Eukaristia, kaybat tamung tinuki king dalan na ning krus, king pamailas at kasakitan na ning Ginu. Ba tangan pung maging karapat-dapat sisyan tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mapamakalulu, ding dapat ming kapanisyan, yatad da sana kekami ing kapatawaran. Ibuklat do ring pusu mi king lugud mu at isadya ra kami para king daratang nang kafiestan ning pamanyubling mebie. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Maygit neng kaluguran Israel i Jose kesa karing aliwa nang anak, uli ning matua ne Israel inyang mibait ya i Jose. Ginawa yang imalan a makaba takde para kang Jose. Inyang ikit da ring kapatad na king maygit neng kaluguran tata ra kesa king kenu pa man karelang mikakapatad. pikasaman de at e ra ne buri mang kasabi. Misan a aldo, minta la king Sikem ding kapatad nang Jose, ban pastulan ing kawan nang tata ra. Nganang Jacob kang Jose, "E wari ding kapatad mu magpastul la banda karing Sikem?" Penalukyan na lang Jose ring kapatad na, at disan na la karin king Dotan. Malaut ya pa, ikit da ne, at bayu ya milapit karela, apisan metung da neng paten de. Ngarang misabi-sabi, "Oya ning mapaninap, meko keni, paten taya, at saka taya iyugse king talaga. Sabian tamu ing liklak na ning mabangis a animal, lawan tamu nung nanung kararasan da ring paninap na." Inyang dimdam nang Ruben ita, penikwa na neng iligtas karela, ngana, "E taya papaten." Sinabi na pang Ruben karela, king e la patulung daya, nune iyugse ra ne mu king talaga karin king ilang, at e ra ne sana panasakitan. Sinabi na iti ban aligtas de i Jose king gamat ding kapatad na, at abalik ne kang tata na. Likas de i malan a susulud na, itang makabang imalan a makitak de, at iyugse re king alang danum a talaga. Kaybat linukluk na lang mengan. Inyang miglawe-lawe la, menakit lang Ismaelitang abe-abe maglakbe ibat king Gilead papuntang Ehipto. Panyangkap at pabanglu ing karga ra karing kamelyu. Kanita, nganang Juda karing kapatad na, "Nanung apala tamu nung sakali mang paten taya ing kapatad tamu at hilihim ing pangamate na? Pisalita ne mu karing Ismaelita at e taya panasakitan, uling kapatad taya, laman ne ning sarili tamung laman." Pekiramdaman de i Juda ring kapatad na. Daralan na la kanita ring mangalakal a tau Midian. Sinaka re i Jose king talaga at pisali re king alagang 20 pirasung pilak karing Ismaelita. Tiki re ne man deti i Jose king Ehipto. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. E yu sana kakalingwan ding malang keyang depatan. E yu sana kakalingwan ding malang keyang depatan. Ing Ginu peparatang yang danup king lugal a ita, at sinira na ing sablang apangan da. Dapot tinubud neng makapauna karela i Jose, anting ipus, pisali re. E yu sana kakalingwan ding malang keyang depatan. Tenikala da la ding bitis na, at pati na ing batal na, angga king ding amanu na. Meging tutu la. Ing pepatutu ya ing amanu ning Ginu. E yu sana kakalingwan ding malang keyang depatan. Kanita ing ari ning Ehipto pepabulus ne ing panginuan da karing bansa gewa neng malaya, ing penibala na king pibale-bale na, at talapangasiwa king sabla nang bandi. E yu sana kakalingwan ding malang keyang depatan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing mayap ya ing sukat yung daptan, at aliwa ing e mayap, ban e kayu mate. Kanita, tune makiabe ya kekayu ing Ginung Dios a mayupaya. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, i Jesus sinabi na karing matas a saserdote at karing makatua ning balen, pakiramdaman ye ing metung pang talinghaga. Ating metung a taung menanaman ubas king gabu na at bekuran ne. Kinulkul yang pibibilian king pipaslan ubas at mitalakad yang metung a tore. Kaybat na nita, peniwala ne karing kasamak at saka ya minta king marayung lugal. Inyang miras neng panaun ning pamamupul ubas, tiburan na la ring ipus, ban tanggapan da karing kasamak ing parti na. Penasakit da la ring kasamak na ring ipus na. Pemalu-palu re ing metung, pete re ing metung, at pemasibas de ing metung. Pasibayu mitubud ne namang aliwa pang ipus ing makigabun, lalu lang dakal kesa karing minuna, at makanyan mu naman ing depatan da ring kasamak. Katataulian, tinubud ne karela ing anak nang lalaki, ngana, pihung igalang de ne man ing anak ku. Dapot inyang ikit de ring kasamak ing anak, ngarang misabi-sabi, iti ya ing talapagmana na ning pakikasamakan tamu. Tara, paten taya ban akua tamu ing bandi na. Inya dekap de, linwal de king mulahan ubas at saka re pete. Nganang kinutang Jesus, ngeni, nung datangan na la ning makigabun, nanu kaya ing daptan na karing kasamak dang deta? Ngarang mekibat, siguradu na lang ipapate ding e mayap a taung deta, at ipakisamak ne ing mulahan nang ubas karing aliwang makisamak a munye king pupul king panaun a karampatan. Nganang Jesus karela, e yu wari abasa ini king kasulatan? Ing batung e ra buri ring manalakad bale, ya ing meging batung pamuntuk. Dapat na iti ning Ginu at pagmulalan tamu. Inya ngeni sasabian ku kekayu, nganang tinuglung Jesus, milako ne kekayu ing kayarian ning Dios at miyabie ya karing taung biasang papamunga kaniti. Inyang dimdam de ring pamuntuk da ring pari at Pariseo ing talinghagang sinabi nang Jesus, balu ra king ila ring pamaramdaman na. Buri reng iparakap, dapot tatakut la karing tau. Uling kikilalanan de i Jesus anting metung a propeta. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekongan. Mayap a gatpanapun pu. Mapilan pu kareng meging parokyanos ku na, pati na pu rening kamag-anak, kaputul ku pu, makaya-abroad. Kukwentu ra na neng kai kanu, timo ing babi. Luan na ko na naman, buri sabian makalawe na ko na naman. Ing babi pu kanu ketang karelang lugar, ing kakanan da mu itang katawan, ne pu. Anya pin, maralas, ing buntuk, e re man kanu sikasu. Timo ing manuk halimbawa, ketang lugar da, e da la naman kakanan, ita mu pung nung nangakakit mu keng dressed chicken, ya mu pu kanu ing didinan dang pansin. O neng e wari, aliwa tamu itang Pinoy. Itang bitis na, agawa meng Adidas, e wari. Ita pung buntuk na, malyari re pa pung agawang barbecue deng aliwa. O kaya, Ing buntuk na ning babi, yaro, metung ya kareng pisasamsaman tamu yan. Bakit? Ya pin ing maging sisig, e wari. At manyaman ya. Deng kekatang kukul ngara, ne pu. Deng kailang gawan tamung crispy pata, deng bage ya ren. Kanita kanu, e ra man sikasu yan, ing kaireng supermarket, pamamanugse ra mu. Pero reng Pinoy, pulutan da. At bandang tauli, agawa reng manyaman a putahe. Ngeni kanu, biasa na la naman deng locals ngarang sasabi, balu ra na la namang gamitan detang panugse. Kaluguran kung kapatad, neng kai, isu ing metung a bage, inugse me, neng kai a-realize mu, aro, karagul na palang bage niyan. Aro, pakinabang de pala ring aliwa. Atatandanan yu pu, misan hinumilya ku nya, agyang keng sugal, itang kekang baraha, alang kebaluan karing kekang tatalnan a kwarta, nanung malyari. Yugse me, panugse nga tamu. Potang kai mangabigla na ka mu, kuanan ne ning kalaban mu, todas ngana, puru ne pala nitang metung. Kaluguran kung kapatad, kening ebanghelyung dimdam tamu at balamu, ating karahasan, magumpisa pa keng mumunang pamamasa, ing istorya nang Jose, a kainggitan da reng kapatad na, nanung gewa ra, yugse re, dala re keng talaga, pisali re, ne pu, e pu marahas yan. Kening ebanghelyu naman, dening kasamak, balang magpadala yang alipan ing panginuan, nanung gagawan da? Ngana nang sakalan do batal, ngana nang pamarumung gandal at pamasibasan, ngana nang paten da la naman. Karahas ne pu, makatakut ing marahas, nya pin pu e wari pangadi tayang alang patugut ing Ukraine ampo ing Russia, nung sana mapupus na ing sablang a iti. Kaluguran kung kapatad, akit mu keni na i Jose, inugse re, ne pu. Dening kening ebanghelyu, makanyan mu naman penugse da la. Kening ebanghelyu, pati ing anak ning tau, ana, ing anak na ning makibandi, keya ning aisip, bang kanita igalang de, ngana, balamu atsu na ku naman karin, nantang igalang de. Bandang tauli, nang inisip da reng kasamak, o, yan ing talapagbana. Nya nung paburen taya yan, ala, kaya ne ing gabun keng tutuki. Anya pin, pete ria naman. Kaluguran kung kapatad, bandang tauli, deni, ila ring gamitan nang instrumentu ning Apung Ginu, bang kanita, pakayapa na la ding aliwa, bang kanita larina na la bie ding aliwa, bang kanita samasnan na la dening taung deti. O te taya pu balikan, e wari bandang tauli, i Jose a inugse ra ring kapatad na, ilang misalba karela, mabilug a familia, karin king Ehipto, dyang atsu na la kang Paraon. Makanyan mu naman ngana ning ebanghelyo, ing batung e ra buri ring manalakad bale, yang linto peka masalese, at ya ing pagmulalan tamu. Kaluguran kung kapatad, o ining panagkat na naman ning ebanghelyo king balang metung kekatamu. Malyaring aduang klasing panlalawe, neng kaisipan tamu itamu ing panugse, neng kaisipan tamu ala tang kwenta, neng kai potang king panaun ning Kuaresma, akit mu ing pangamakasalanan mu, ing dewakan mu, ing kekang karokan. Pero, e ka milalako pag-asa, e ka masisira lub, uling para kekatamu ya migsakripisyu ing Ginung Jesus, para kekatamu ne dinaun ing bie na. Pero itamu man, lawen tamu. Ngening panaun na ning Kuaresma, dakal la naman ding tau a makapadurut kekatamung pilelelele tamu. Mimingat ta kanu kareng taung yuyugse tamu. Pota bandang tauli, ilang gamitan nang instrumento ning Apung Ginu, bang kanita itamu naman makapagbayu tamu. O yan ing misteryu na ning Apung Ginu. O yan ing mayap nang balita para kekatamu ngan. King Apung Ginu, alang panugse. At ing sabla, atin yang papil a gampanan para king keyang misyun. At ing balang metung kekatamu, in the eyes of God, we are all precious. Amen. Kapatad, ing sablang mayap ibat king Dios, manalangin ta keya para karing sabla tang pamangailangan at ding kailangan ning mabilug a yatu. Nga tangan pung manalangin, Ginu, ibie mi sa keka ing bunga nang mayap ning bie mi. Ginu, ibie mi sa keka ing bunga nang mayap ning bie mi. Para king Iglesia Katolika, mananu na sanang anting ubasan ning Ginu, laganap ya karing sablang bansa at mamungang dakal a bungang mayap. Panalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mi sa keka ing bunga nang mayap ning bie mi. Para karing pamuntuk ning gobyerno, ing karelang katapatan at dedikasyun king obra mamunga sanang metung a bayung lipunan a maunlad at payapa. Panalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mi sa keka ing bunga nang mayap ning bie mi. Para karing daralan kasakitan, ing karelang pamagdusa, magobra sanang anting pataba a papamunga karelang labis-labis a bunga. Panalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mi sa keka ing bunga nang mayap ning bie mi. Para kekatangan, kapilan man sana e ta magselos o mangandirya karing aliwa. Nune magobra tamung lubusan king suluk a mituldu kekatamu, kilub ning ubasan ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ibie mi sa keka ing bunga nang mayap ning bie mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu. Iuli na sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Panalangin tala king Ginu. Ginu, ibie mi sa keka ing bunga nang mayap ning bie mi. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, mipaligayan ka nung mamunga keng dakal. Iti sana atuparan mi kapamilatan ning masolo ming pamakiagum kang Kristong kekang Anak at Ginu mi. Amen. Ain ku, O Dios ko, kekang tanggapan. Ain ku, O Dios ko, kekang katulan. Ding pusung sisisi, magpakumbaba, kekang tanggapan, kekang patawaran. Ain durulukan, e mu katulan. Ain ing ketasan, e mu tanggapan. Ain ding kalulu, ain ding mayna, kekang tanggapan, keka pang katulan. Tinape ning yatu, alak ning kaladua, pirasu't bibuna ning pakalulu. Lawen mo ring pusu ku, le dalungkut. Lawen mong mata mi, na ning kasalanan. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, isadya mu ke sanang magmasusi kareting misteryu, at saupan mu keng mibie-bie king lugud a papasyag da. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Balang banua, babie me kekami iting masayang panaun, a nung nu mi pagsadya ning pamagmasusi king pamailasa, kamatayan at pamanyubli nang mebie kambe ring mibayung pusu at kaisipan. Ibpa, ipagkalub me kekami ing espiritu ning malugud a kagalangan keka, at ning kusang lub a pamanyuyu karing kapara ming tau. Kabang gaganakan mi la ring maulang mepalyari a minye bayung bie kekami kapamilatan nang Kristo, migaganap kilub mi ing larawan ning kekang Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamailasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikong ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis. At kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. King kamatayan mu, linupig mu ing kamatayan mi. King pangasubli mung mebie, sibli mu ing bie mi. Ginung Jesus, datang kang maligaya kekami. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan ning pamanyubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu, king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios, nio ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana, angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Pusu mi megawala para keka, O Ginu, balisala, wa balisala, ika mu ing karatunan da. Pusu mi megawala para keka, O Ginu, balisala, wa balisala, ika mu ing karatunan da. Ginu, kenu ke pamunta, ngening atyu la wa atyu la keka, ding amanu ning kaligtasan, ding amanu ning bie at lugud. Pusu mi megawala para keka, O Ginu, balisala, wa balisala, ika mu ing karatunan da. Balisala, wa balisala, ika mu ing karatunan da. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, alilan mu sana niting komunyon ding kekaming bie ban lalu ming tapat apagdulapan ing kaligtasan a pangaku na. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan, ing tune magari ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamu pung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu, king pamamilit, pamamatakut, karahasan ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. king kayalang malit king pamaglinlang ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamu pung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina ila ring migit miunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamaniese king kalikasan ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, itangan pu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king politika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Paganaka pu bukas, fiesta nang San Jose. Atin tamu pung misang alas 7 na ning abak. Mikit-ikit tamu pu, ne pu. Ne pu. O, sige pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekongan.